Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten pour Sanmdi le 17 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Travay in konmanse pour met bann sipor pour apiy sa batiman obor Labank Santral ki'n konmans dekoste, e mezir ki'n pran ozordi i endike ki sa batiman in dekoste ankor 1 milimet. Lasante, zesyon risk e dezas e spor i bann domenn ki ekspekte annan plis lesanz ant Sesel e Kiba alavenir. Sa lanons i swiv vizit ki Vis Prezidan Kiba fek fer isi. E mwens ki 24 erdtan apre ki i ti ganny sermante konman nouvo Prezidan Sidafrik, Cyril Ramaphosa in redonn lespwar son pep pour en meyer lavenir. Nou al lo bann detay aprezan. Travay in konmanse pour met bann sipor pour apiy sa batiman obor Labank Santral ki'n konmans dekoste. Eksper in etabli ki sa batiman pe bouze akoz travay konstriksyon lanmenm obor kot ansyen Pirates Arms ti ete. Menm si sa travay konstriksyon pour lemoman in arete, sa batiman pe kontinyen dekoste. Bomaten, ler mezir in pran, zot in dekouver ki sa batiman in dekoste ankor 1 milimet, ki fer en lekar 78 milimet. Fon Pansyon Sesel, ki pe fer konstriksyon nouvo batiman Pirates Arms, in dir zot pe pran tou mezir prekosyon pour fer sir ki sa batiman pa dekoste plis e ki sitiasyon pa agrave. No, so you're saying, no, but there's a wall there. You're saying there's no wall. That wall is the existing CBS building wall. Yeah, so you're saying Bomaten, kontrakter lakonpannyen Vijay ki pe fer sa proze pour Fon Pansyon ti pe met azour zofisye ki responsab proze lo travay ki bezwen fer pour met bann sipor pour apiy sa batiman obor Labank Santral pour anpes li dekoste plis. Deza bann travayer ti'n konmans travay pour met wit slab beton dan later pour zot kapab met trwa pilye diferan oter lo sa bann beton pour apiy sa batiman. Lefe ki fondasyon sa batiman pa stab, sa i fer ki sa batiman i afese, e ler mezir in pran bomaten, batiman in bouz ankor par 1 milimet, ki fer en lekar 78 milimet ant le de batiman. Fon Pansyon ti'n fer vini en eksper sorti Sidafrik pour fer en letid pour konnen kwa ki pe fer sa batiman dekoste. Tommy Marie, sef proze konstriksyon Pirates Arms, i dir ki dan rapor preliminer sa eksper, konpozisyon later dan sa landrwa pa stab, i en later ki dan fon i annan labou ek delo. Msye Marie i dir ki zot pe pran mezir neseser pour anpes sa sitiasyon agrave, e sa eksper pou retournen byento pour fer en lot letid pli detaye pour rod meyer solisyon pour rezoud sa problenm. So, kontan asir piblik ki kanmenm 7 milimet, pa vedir ki building pou tilt oubyen pou tonbe. Parey nou'n vwar, nou pe pran mezir neseser la pour nou anpes sa sitiasyon agrave, e dan lefitir osi, parey mon'n dir, nou pran bann mezir, nenport ki mezir ki enportan, nou pou pran li pour nou anpes sa sitiasyon vin en pti pe pli agrave. So, mon ti a kontan reasir piblik ki building pa pe tonbe, building i ankor stab. E sa i bann prekosyon preliminer ki nou pe pran pour nou stabilize li en pe plis. Sa settle la, savedir fondasyon konmsi pe desann? Wi, settle li, wi. Mon ti a kontan esper sa eksper vini. Fondasyon i desann en pti git, wi, parey tou fondasyon i desann, i settle. Me selman i annan serten limit ki kapab ale. Me selman i depan lo sa eksper ler i vini, i a donn nou plis sa leksplikasyon pour ki the cause itself, sa problenm ki arive. Sa batiman obor Labank Santral in konmans dekoste apre ki proze Pirates Arms ti'n antre dan staz fouye pour met bann pilye pour fondasyon. Anvi sa problenm ki pe arive, travay in arete pour lemoman. The piling, well, it did start in December. This process is probably gonna take only about a week to do the shoring. The geotechnical survey will take another 2 or 3 weeks, and then once we have that report, we'll know exactly what's going on with the soil conditions, and we can carry on from there. Proze pour fer batiman Pirates Arms i sipoze fini an 2020. Avek sa ki pe arive, i kapab annan serten retar e osi logmantasyon dan kou proze. Pour lemoman, Fon Pansyon i dir ki zot pa kapab donn en sif ziska ki tou evalyasyon i konplete. E vi ki sa batiman obor Labank Santral pe dekoste, Labank Santral ti'n demann son bann lokater, ki prensipalman travayer Trezor e Komisyon Etik, pour rod en lot landrwa konman en mezir prekosyon. Kanta Departman Kominikasyon, Teknolozi e Lenformasyon, li ti annan zis serten fasilite ek lekipman dan sa batiman. E Trezor i fermen ziska ki Minister responsab pour Finans i fer lezot laranzman. Lasante i enn bann domenn ki ekspekte annan plis lesanz ant Sesel ek Kiba lavenir, swivan vizit ki Vis Prezidan Konsey Leta Kiba in fer isi. Vis Prezidan Seselwa, Msye Meriton, in dir ki i osi ekspekte annan plis korperasyon dan zesyon risk ek dezas, sports, parmi lezot. Vis Prezidan Meriton ti pe koz lo Erport Enternasyonal Pointe Larue yer swar, kan i ti'n al kondwir son omolog Kiben, Madanm Mercedes Lopez Asia, ki'n kit pei apre en vizit ofisyel 3 zour isi. Menm si pa'n donn gran detay lo bann nouvo size korperasyon avek Sesel, Vis Prezidan Konsey Deta Kiba, Madanm Mercedes Lopez Asia, ti dir ki avek bann dirizan pei, gouvernman e parti o pouvwar, zot in kapab fer lesanz lo sitiasyon relasyon bilateral e korperasyon, e ki mannyer zot pou ranforsi sa lamitye istorik ki an Avril i pou ganny selebre konman en laniverser enportan. Sa i akoz le 12 Avril, le de pei pou selebre 40 an depi ki zot in etabli relasyon diplomatik. Vis Prezidan Asia pe retourn Kiba swivan vizit 3 zour isi, kot oparavan i ti'n osi vizit trwa lezot pei Lafrik, Kap Verd, Gine Ekwatoryal ek Gana. Bi son vizit isi sete pou ranforsi lyen istorik, lamitye e solidarite ki egziste ant Sesel ek Kiba. Tenemos cooperación y queremos seguir diversificándola. We held a very useful meeting with the Vice President of the Republic, together along with different ministers, to further develop our cooperation relations and diversify Se preparó muy bien el encuentro, se preparó muy bien el encuentro. Pudimos evaluar los diferentes temas. Was prepared very well. Y hay un camino a seguir. And we were able to cover all the issues. We defined the next steps that are going to be followed up by the different ministries and the foreign ministries. And in the exchange with the party, we assessed the possibilities for future exchanges and how to cooperate between both parties, intercambiar experiencia, exchange experiences, and ways and methods of work that are closer to the population. Pandan ki ti isi, Vis Prezidan Asia ek son delegasyon ti fer en rankont avek Prezidan Danny Faure e pli tar avek son Konsey Minis. I ti osi vizit Lasanble Nasyonal e Lopital Sesel, kot i ti rankontre bann dokter sorti dan son pei ki pe travay isi, e osi bann Seselwa ki'n al etidye Kiba dan en rankont enformel. Lo dernyen zour son vizit Vandredi, Madanm Asia ti al fer en tournen dan Vallée de Mai e Lopital Baie Sainte Anne lo Praslin. Ler i ti al kondwir son omolog Kiben lo erport, Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki louvertir lanbasad Sesel dan kapital Kiba, Havana, an Avril lannen pase, e son vizit sa lannen, ki koensid avek 40yenm laniverser zot relasyon, i mark en tranzisyon dan relasyon diplomatik ant le de pei lo en nivo pli o. You have been able here to witness the results of the cooperation in the area of health, education, environment, and other sectors of the economy. Usted ha podido ver aquí los resultados de la cooperación en diferentes sectores, la salud, la educación, el medio ambiente y otros. And also through the contribution of the Cuban doctors and other specialists also working in Seychelles. Vis Prezidan Meriton ti osi dir ki apresye ki lasante i enn bann domenn korperasyon kot le de pei i kapab fer plis lesanz a lavenir. I am happy that we were able to put emphasis on specialization of our health professionals, particularly in the area of diabetes and obesity and diseases that can be controlled. We must not forget the environment and disaster risk management, where Cuba has a lot of experience, and I think this is also very important for us, as we both suffer the same fate, being island nations. I think it is important to note that we have shown appreciation for the support that you give in the area of sports, whereby the input of Cuban sports specialists have brought results, success, gold medals to our Seychellois who have participated at the international level. Apard dan sports, an se moman i annan plis ki 50 dokter Kiben ki pe travay isi. Annan en sistenm ledikasyon kot performans ansenyan ek zanfan i ganny evalye, annan en sistenm lasante kot i annan plis dyalog ant pasyan ek dokter, i parmi bann konsern ki devret ganny adrese pour ki Sesel i amelyor byennet son dimoun. Sa i de legzanp ki Sesel i kapab kopi lo Emira Arab Ini pour amelyor byennet sosyete e fer sir ki i annan en bon sistenm ledikasyon, lasante ek proteksyon sosyal. Sa bann pwen in domin diskisyon Dubai pandan some mondyal gouvernman avek partisipasyon 140 pei, enkli Sesel. Sa some in deroul anba tenm Shaping Future Government. Depi le 11 ziska le 13 Fevriye, Vis Prezidan Vincent Meriton, Sekreter Deta pour Redwir Lapovrete, Msye Dick Esparon, e Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Madanm Linda William-Melanie, ti al asiste some mondyal gouvernman Dubai. Pwen for sa some ti byennet popilasyon pour ki dimoun i ere. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir sa i ganny mezire atraver sistenm lasante, ledikasyon ek proteksyon sosyal. Lo kote sosyal, Madanm William-Melanie in dir ki zot in aprann ki pei i bezwen tenir for lo bann valer de baz, sirtou dan bann fanmir. In osi mansyonnen ki progranm renesans sosyal pe fer progre e reste bokou travay, sirtou lo kote sipor lafanmir. Lo progranm renesans sosyal, mon kapab dir la brefman ki in aport fri akoz nou'n vwar serten nouvo progranm, amelyorasyon dan serten domenn. Me travay i pa fini la, i annan en dezyenm plan ki byento pou ganny lanse e nou ava kapab vwar dan sa plan kot i annan bokou ankor kot nou pe met lanfaz lo sa valer imen, lo bann keksoz ki sak sekter i bezwen fer pour arive donn sa soutyen atraver zot polisi, atraver bann progranm ki annan pour donn soutyen lendividi, lafanmir, pour nou kapab fer nou kominote vin pli for. Bokou plis dyalog ant dokter ek pasyan e plis kolaborasyon ant bann dokter i en lapros ki Vis Prezidan i dir Sesel i devret swiv, anmezir ki pei i envestir plis dan son sistenm lasante, par egzanp, aste ankor de trwa masin ki detekte bann maladi. Akoz sa pasyan, en parti son prosesis gerizon, i pa zis i pran sa latizann oubyen sa loperasyon, me ki annan en dyalog avek sa dokter, ki konpran ki sa pasyan pe pas ladan, i gid li, donn li serten konsey. So, i montre ou ki mannyer spesyalite medsin ozordi i pran en tournir sosyal, sikolozik, moral, kot ou bezwen pe koz ek sa pasyan plis. So, eski nou bezwen adopte sa isi? Sa i bezwen ganny vwar, le moman ki nou ganny sans fer diskisyon, be deza, nou trouve ki demann nou popilasyon i ete vizavi servis lasante ki nou donnen. I montre ou ki mannyer i annan nesesite ki bann dokter, zot kolabore kanmarad, nou gete lo nivo lokal, konnen mon get sa mon pa sir, eski en dimoun i kapab ed mwan pour pli byen konpran li. Me osi nou tonm dakor ki nou kontinyen envestir dan lamezir kot nou kapab pour ganny bann lekipman pli sofistike. Lo kote ledikasyon, Sesel in vwar enn de legzanp bann fason pour evalye en ansenyan e lafason ki delivre leson dan laklas. Ou evalye ou ansenyan lo komansman trimes oubyen komansman lannen ziska alafen lannen. Ou evalye li atraver bann size ki pe montre. Ou evalye li par performans son laklas. Ou evalye li par ki kantite bann A, Bs, etcetera i annan. Me osi, ou evalye li konman en kolektif, konman en laklas, oubyen konman en endividi. Sekreter Deta pour Redwir Lapovrete, Msye Dick Esparon, in dir ki pour reisi fer en sanzman drastik, lakle se pour sanz sistenm ledikasyon en pei. E laba Dubai, zot in aprann ki valer ek tradisyon pei i ganny reflekte dan curriculum lekol e Sesel i swete adopte sa prensip. Ou bezwen pe train en etidyan pour li vin en sitwayen konplet, pour li kapab perform dan sosyete. Se sa, i annan kantite bann sosyete ozordi, zot train, zot sistenm ledikasyon i vize ver training pour market, pour demann sa sosyete, demann sa pei, as opposed to ganny en ta degre ki vreman pa fer sans pour sa pei. Pour fer tousala, le trwa delege in dir ki zot pou bezwen regard sa ki pei i deza annan an plas e perfeksyonn li. Me anmenmtan, bokou resers bezwen ganny fer pour pli byen asir byennet bann dimoun. E Sesel in envit Minis Zwa de Viv Lemira Arab Ini pour vin vizit Sesel sa lannen pour vwar dan ki fason Lemira Arab Ini i kapab ed Sesel. Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki in ariv ler pour met sa relasyon lo en lot nivo e kree en komisyon konzwent pour evalye proze korperasyon ant le de pei. Nou'n servi sa de forum pour nou rekonekte, pour nou kontinyen bann relasyon ki nou annan avek Lemira Arab Ini. E Lemira Arab Ini i ed nou dan kantite domenn, depi dan ledikasyon, ziska lanvironnman, ziska dan lenerzi renouvlab, ziska dan spor, konmsi i annan kantite domenn. E nou'n tonm dakor ki in ariv ler pour nou anmenn nou relasyon lo en lot nivo e met li dan lankadreman en Joint Commission, ki, si ou le, en mekanizm kot de pei asize, zot zwenn, se pa en fwa toulezan oubyen de fwa toulezan, pour kapab evalye bann proze kooperasyon ki zot annan e gete ki mannyer zot kapab kontinyen sa legzersis bilateral. E nou'n tonm dakor pour nou fer sa, mon'n koz avek Minis Zafer Etranzer, e in dakor pour nou fer sa, e nou pe fer swivi ki nou, Minister Zafer Etranzer isi, i anvoy dokimantasyon neseser kot lanbasad e pour zot fer swivi atraver channel diplomatik. Swivan lanons resaman ki progranm reazisteman tarif litilite in ganny retarde pour mwan Zilyet sa lannen, PUC i donn plis klarifikasyon. Premyerman, progranm reazisteman tarif litilite i pa nouvo. I ti ganny entrodwir an Novanm 2013, apre letid ki ti fer konzwentman ant PUC ek Fon Moneter. Son lobzektif prensipal se pour amelyor performans finansyer an sa ki konsern elektrisite, delo ek desarz ki PUC i antreprann. Progranm reazisteman tarif litilite i devret ganny fer toulezan lo en peryod 8 an, me ti ganny sispann an 2015 ek 2016. Sa plan ti pou repran an Novanm 2017, me en desizyon gouvernman ti anvoy li pour le 1 Zilyet sa lannen. Fodre pa konfonn progranm reazisteman tarif litilite avek reazisteman tarif elektrisite ki lye avek pri karbiran ki pou kontinyen tou le trimes an fonksyon to dan pri karbiran mondyalman. Ler le 1 Zilyet sa lannen, pou annan lenplimantasyon tou le de reazisteman dan pri elektrisite. Sa i progranm reazisteman tarif litilite ek reazisteman tarif elektrisite ki lye avek pri karbiran. En group dimoun in redesann dan lavil ozordi bomaten obor ansyen lakour pour demande ki okenn devlopman pa ganny fer lo zil Lasonpsyon. Gouvernman Sesel ti'n sinyen en lagreman avek Lenn pour kree en fasilite militer lo sa zil. Sa fwa si ti napa bokou dimoun konpare avek dernyen fwa, e bann ki ti la toudmenm ti annan bann plakar avek bann mesaz pour ki Lenn pa konstri en fasilite militer lo zil Assomption. Bann protestater pe demande ki zil Assomption i ganny proteze. Zefor ki Sesel pe fer pour konbat sanzman klima pou aprezan ganny pibliye lo en sit web, kot nenport ki dimoun ou lorganizasyon dan lemonn i kapab vwar. Sa i atraver nouvo proze Climate Accountability Advocates, ki bann zenn sorti dan lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe ede konbat kont sanzman klima, SIA, in konmanse. An Desanm 2015, Sesel ti parmi bann pei ki ti tonm dakor lo en lagreman global, Lagreman Paris. Sa ti kot gran konferans lo sanzman klima, pli koni konman COP 21. Lagreman Paris i avek bi ki lemonn, e sirtou sa bann pei ki'n siny sa lagreman, i redwir lakantite gaz karbonn ki fer resofman later. Me, eski Sesel pe gard son parol pour ede konbat sanzman klima? Avek nouvo proze Climate Accountability Advocates, ki bann zenn lorganizasyon non-gouvernmantal SIA, ki en lorganizasyon kot bann zenn Seselwa i determinen pour konbat kont sanzman klima, zefor ki Sesel pe fer pou ganny evalye tou le 3 mwan e pibliye lo internet pour lemonn antye vwar. Sa proze pe ganny finanse par Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP. I en proze ki pe fer atraver lemonn, se pour ganny lazenes li menm, dir ek gouvernman, ansanm ek sosyete sivil, avek bann NGOs, dir ek gouvernman ki an 2015, ou ti fer serten promes, e dan sa proze pour get sirtou bann SDGs, bann Sustainable Development Goals ki konsern klima, losean, lenerzi, ou ti fer serten promes ek lemonn, ek limanite, ki Sesel pou redwir son bann emisyon, pou pran aksyon kont sanzman klima atraver serten aksyon. E ki zot pou fer atraver sa proze, tou le 3 mwan, zot pou fer en rapor ki zot pou met lo internet, ki nenport ki, isi Sesel, enternasyonalman, pou kapab vwar si Sesel konman en pei pe fer sa ki in promet pou fer. E i enn bann fason pou fer sir ki bann gouvernman pa zis ale fer bann promes ki zot napa lentansyon garde. I annan en dikton dan sanzman klima kot nou dir, "We borrow our future from our children." Sa ki pe ganny fer dan lemonn ozordi pour ki annan bann problenm sanzman klima, pe afekte lemonn, lazenes demen. Zot ki bann adilt ki pou bezwen fer fas a bann problenm ki nou pe kree ozordi. So, se sa ki nou pe esey dir, lazenes i annan en drwa. Se bann manm SIA zot menm ki pou evalye sa bann lenformasyon. Sesel pa'n ganny eparnye par bann lefe sanzman klima. Nou ava rapel ki an 2013, Sesel ti ganny frape par siklonn Felleng. E an 2016, Sesel ti eksperyans pour en dezyenm fwa pli o nivo blansisman koray, kot ziska prezan, en bon pe sa bann koray pa dan bon leta. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.